انت سيكسبنسي سمعوها هل من 200 مرة ما كان سيروا ولا مدير ايوه سمعها يعني بفترة سيسوقها 2500 لبيلا 10 مليون يشم بغلطهم اوكي لبيلا 10 مليون يشم بغلطهم بوها صوص حمار اوكي ترسكو 4% ايا لغا قادين 2 مليون بسوق حيوان كان كيالا 6000 كان يستحي سيروا ولا 2 مليون كاسوها لكن كم يسمعوها 3500 مليون اوكي ستوك برايس كيسو تنبوها ستوك برايس كيسو تنبوها او ستار شيرز كيسو 9 مليون بهاي او ستار شيرز كيسو معاها 2 مليون يعني بيرشير كيسو 1.5 بوها يعني بيرشير كيسو معاها 1.5 ريتن اونلي بولي كيسو 15% وارتن 15% which means this is so good easy way of استعمالك هوا هاي عن استعمالك كرتا سرير الشيت كان هاي استعمالك كرتا فاليو من حين دولنا إنه فاليو كان يقول تو إنه بدلنا يقول لي بالبروبورشن كان إنه بدلنا إنه دولنا هالك واحد تيجسا دارت بتيجسا هالك السيناريو أناليسيس كوات إف أناليسيس كتالا واحد ورنا صار جول سيك سوا واحد ورنا فاليو إنه كان يقول تو إنه بدلنا محي ده كانوا بدلنا كريستال بقول هذا كوري تو بين غلصة هذا البيت كان أنت كريتو ولي هذا أنت كريتو والله أنا عين غن كان يكون كيه كان يكون كيه 45% أيو كيه كان كيه 55 ولا سيدي بوغو هذا السماش مركين ضد كان انت كلمه يقول لي انا انت كلمه يعني بيرشير كان نغنيها تو دولار نغنيها ولا بوينتيغا اي نو سعودي سو كان كم فروع ديس وايسي ويا كان متفاتي انا بوغو كان هذا فور فكرت بالسنتي اما وحنا نصوص انا وياك مش بوغ سوري في فلف نادي بيتي كاريتو ايا يعني بيرشير كان نغنيها Any question? Okay. I know that financial leverage risk. I'm so sorry. Financial risk I'm so sorry. Table risk هو so أرجع. Table risk so أرجع واقعي. وما كي profitability ولا كسنة. يوم كي profitability وثمان. صراحة table كان. أنا so على إن كم كقوة. يكون كصدحة. كم كقوة نوها. marka dadku wasiiroaha halkan maxay ahayd ritaan oo nabadgelyo beershakan ducaa 12% waa marka inaan isticmaal ee profitability wanaagsan marka aan deyn inta ugu badan isticmaalay ee profitability wanaagsan muxuu ahaa 36% waa marka kan profitability wanaagsan waxaan ka qaadanaa koomka koowaad iyo koomka saddexaad baan ka qaadanaa labadaas inaan qaadanaa لبنان تيبل كمان كقادم تيبل كمان كبروفيتابيلتي وفي عينها بينه كقادم أوكي مركوا كنتوا على في بريسكس كانوا كقادم تبار تايمز كي أما تيبل كي ما كبروفيتابيلتي وكمان كم عارضين من يقولي بيسو 4.8 مركوا يقول بريسكس مركوا نبت عنده 4.8 لها مركوا نبت أنت هو بس معنا محوها 0% إسمه والله كلام كقادمنا 4.8 كان 0% كان 4.0% marka waqtigu marka waqtigu wanaagsan marka waqtigu xun yahay aan deyn la isticmaalin difference ka badan u dhaxeeyo waa 7.2 waa overall risk kan ifan 7.2 waa overall risk fahada halkan marka deyn la isticmaalana waxa weeye 4.8 7.2 حنجده أفضل ريسك ما هو business risk إلا إن ما جرتي وbusiness risk وفاريشن كمحمود كوي من القرى يعني بفورين رأسنا ترس وbusiness risk كون تريجر مركز استعمالنا فاريشن و 3.6 صو difference 3.6 كان واحد يسوي جرته business risk هي financial risk جيب وهذا يسوي جرته يركون مبا إلا حقا واحد يسوي جرته بار تايمز لا يحملان يعني محي يعني بفور وحملان يعني بفور انت اصلا تقصي
بدنا الاستعمال يعني بفرط سنتك سكين وحماضة business risk كينسا إن ده الاستعمال أنا financial risk كينسا مركان لبنا لو حتى صلح بحياة overall risk variation يعني overall risk وين تقول risk كني مكون مغزى اللي هو حق كون كانوا بيسوشرا business risk financial risk ويسوشرا وقلت هم كي بار تهم كي من سوشرا قلت هم كي 3.6 هاي دينا الاستعمال بار تهم كي 0% هاي دينا الاستعمال بار تهم كي قلت هم ما كانوا يقولوا ودينا الاستعمال يدين الاستعمال وبار تهم هاي تهي دين الاستعمال قلت هم هاي تهي مركز تلقوا حق صح بحياة 3.36% وقت بحياة 36% يعني وأوفرال ريسكي أنا فرنايا مصوصة فاينانشال ريسك يبين فرنايا مصوصة فاينانشال ريسك فاينانشال بقول لنا ده أوفرال ريسك أول لا ترى بيزنس ريسك ومن ينتهي فاينانشال كي بيزنس ريسك كوين وكان أول لا ترى تول فاينانشال ممكن ما نقدر نقول هذا معه كوزو بحاجة 28.8 كاسة وحرة فاينانشال ليفريج financial risk. Tell me that. Okay? What question? Question and analysis. I wish to begin. What can conclusion be? Do you levels of its good performance leverage has a result in terms of technology and per share? marka profitability wanaagsan yahay in deyn isticmaal maxay kooxdaas arrintan per share which means overall performance yani okay marka leverage marka performance uu yani yara faa'iido yahay oo wax isku bedelayo ina leverage isticmaasha khatarta ay si kordhinaysa oo maxay bedesha operator statistics bedelaysa yani per share kaaga xalay yani before interest and tax kaaga وبريت الريسلت تسمع من كذا ندين كم كذا كل أي استبدالي ريسلت فروم أوبريشنز كذا كذا مش كذا ندين كم كذا أوكي ندين كم هو statement of ريسلت of operation اسمها هي أوكي this means performance is riskier with more leverage more government وهذه performance offering conclusion كده leverage enhances performance when it adds risk stock prices كم كم حي كذا opposite direction is هذه performance يقولون سين عرك الجنسة هذه profitability يوري هاي لوك الجنسة هكي questions وحوي أنت لو أنت قاعدين profitability يقولون سين الحرب ولا سين profitability بدأي هنا الجنس مع شغل ولا سين هاي وحين هسترين سامحي عند الشركة هذه يرتينون بريالي مركب أنت هنا خد لحاجة كذا أي جنسة تحت كي جنسة الكورة كيبا أنا فرعنا الكورة كيبا أنا فرعنا أوكي كيبا فعلى يقول أوفر نت استبدال كراي من اللي مسوها عشان ينفستر كيف الرئيسة كيف من الجرينة كيف من الجرينة إيش ويدين حتى ما كان ريال investor behavior and optimal fundamental structure it tells all that a lot of moderate risk of debt investors value the positive effects of leverage and greedy and virtually no consensus about increased risk دي أنت قاعد تستمع شيء أي moderate هاي I know that. هاي وش اللي low level هاي مو moderate level. أنا هاي دي. low gourmet هاي ما كان يمكن تصنع عندي 20% يوكراتها. moderate ما كان gourmet هاي 30% to 40% يوكراتها. which means ما كان مرة بدين يقولي وبدين هاي. ما كان سوق لازم يفسر ريسكو. ما الدنيا خطرت أي دين في كيني كرتو. ما كانوا محي دور بلان performance هنا يموف كلام كتير دور وحي سمعنا المكان إن عند العقد اللي قال ده الشرس يسوق على هم وان يبسين أو أي إن البيت كاس ما يعمل حي كراسة ستوك برايس كراسة حتى الأوبس سترو as leverage increases our concerns about risk and poor performance begin to overwhelm the benefit of enhanced return in people's mind حتى هذا الشيء كلنا يسوق يقولي كبطه يعني بنت ليفل كده هدو ليفل كأمس يقولي جوا كبطه هو بيقول كده محي تذكي فيستس كده بركان محي حزون درب كينيسا بركان غير ما يسوق بوزيتيف في الجنس ما يصير غير ما يسوق محي كعربية ريسك جنب فرق الدول كمبرينو وهاي ريسك هذه الدين تقول لها أي كبرت هاي ترى يقول يسي هذه كبرت هاي أمر ريسك يقول يسي
markaas oo kale maxay ka yaacayaan kabitaalkaaga way ka yaacayaan in kabitaalkaaga laga yaacana maxay keenaysaa in suuqa lagu iibiyaa inay sabaraysato koskiga uu hoos u dhaco Thus at high levels further increase in leverage have negative effect on stock price halkay tii hore ay ku lahayd positive effect on stock price halkay positive lahayd the optimum capital structure waxa weeye waa deyntii halkan waxa weeye waa stock price in deyn isticmaasha stock price ka way kordhinaysaa halka wixii ka dambeeya inaad deyn dheeraad sii isticmaashaa hoos bay gelinaysaa halka hoos u dhaco ka bilaabmaya ayaa waxa la dhahaa the optimum capital structure the optimum kamaliga wuxuu ku ilaalinayaa capital structure kiisa halkaasoo ku ilaalinaya halkaas ayuu ku ilaalinaya halkani maxay tahay actually badanaa waxa weeye waa inta u dhaxaysa 30 to 50% waa inaanay ka badan oo nafsi gudigi waa inaanay ka badan waxaad ku ilaalinaysaa 30 to 50 u dhaxaysa which means halkani 45 kusoo baxdo 46 inaad geysaa ay yaraynayso 45 kasoo ilaalinaysaa weeyaan even xataa haddii 30 ay kusoo baxdo 30ga inaad ka badisaa ay ridayso waxaad ku ilaalinaysaa 30ga sa deynta ku ilaalinaysaa marka 30 deynta ku ilaaliso muxuu structureka intii kale noqonaysaa 20% maxay noqonaysaa igudhi noqonaysaa kaa wuxuu noqonayaa capital structurekaagii 30-70 buu noqonayaa halkan fahanteen okay intaas waa intaan idin sheegay afaan uu group profit marka profit wanaagsan yahay ama profit ku wanaagsan profit la helaa deynteeduna ay yar tahay ama aan deyn lahayn hadday deyn isticmaalayo waxay miskaraynaysaa opportunity bay miskaraynaysaa ay ka faa'iidaysanayaan hadday deyn isticmaasho sida soo aragteen markay deyn aynu isticmaalo waxaa sii kordhayay maxay performance-geena sii kordhayay okay businesses siday u badan yihiin inkastoo ay u badan tahay industry-ga business-ku yahay iyo waxa uu ka ganacsado optimal capital structure waxaa jira wuxuu dhacaa 30-50 inta udhaxaysa haddii dad reference-ku ay 60 wixii ka sarreeya ay gaaraan maxay keenaysaa riski bay keenaysaa kuna sagoona riskuna ama dadkii shares iibsan lahaana waxay ka taxadarayaan riskigaasi taxadarayaan ma waxay ka cararayaan maxay inay shares iibsadaan maxay keenaysaa in stock price-ka hoos u dhaco the degree of financial leverage measurement kan baynu eegaynaa intee in la eg financial leverage-kan isbedelo ayuu isbedel intee la eg buu ku keeni karaa beerkaaga halka waxaynu cabiraynaa waxaweye financial leverage waxaynu naqnaa inay magnify ama ay kordhiso change ku imanaya يعني before transaction into large changes لكن maxaynu uga jeednaa haddii marka hore changeska ku dhacay marka hore uu intan ahaayo halkan saynu markii hore kunilada boqol ahayd kunilada boqolkaas ay ahayd halkan point 7ka ay ahayd halkana point 1ka point 7kan iyo point 1kan waxaa keenay tusaale ahaan markin diinta ka saarno say diinta ka saar eeg halkan waxa weeye wasiiro halkan waa wasiiro before and beershirkaaga intaan u dhigaaga waa kuwan before interest aan tagaskaaga changeska ku dhaca hadday 39 oo kale ama 29,000 oo kale ay noqoto changeska ku dhaca si direct iyo mid leeg baa ugu dhacay maxay beershirkaaga iyo intaan u dhigaaga inaad deyn isticmaashaa maxay si maaxinaysaa waxay magnify garaynaysaa dee change-gan bay magnify garaynaysaa tusaale ahaan inaynu deyn isticmaalo kan ah kuweedaa boqolaba inta halkaa ku taallaa oo dhuftay tusaale ahaan 10% bal haddee iminka kan waa 6.6 kana muxuu ah 0.6 maanu sii kordhin mid kasta bay magnify garaynaysaa dee halkan markaa intan weyaan intaynu ka hadlaynaa intan financial leverage magnifies changes in earning from transaction into large changes oo ku imanaya laakiin large changes waa ay return u leeyahay beershirksan intii okay kan maxaa interest aynu ku nahayno inaynu gaadho how large ay wax ka bedelaysaa how large
انت ان اكبر اسبدل كسو وين ساعتي حولارتي دي تصالحان حولارتي هذا يمك ايغو markii hore halkaas waxay ahayd iyo imika waxay tahay kala goynaa oo aan bayskii hore u qaybinaa waxay noo saar kartaa hawlartiga noo saar kartaa hawlartiga sheegana waa intee inaynu halkan one unit kordhinaa ama 1% kordhinaa percent inta lag baan bersherkeni ay wax ka bedelaysaa sabab kale qaadan suppose if you want to 20% drop in different centers ay filaysaa in business risk dhaco يعني different centers كني أما operating income كانوا 20% خاص له أوكي هذا ممكن بني مركز دين استعمال الهين ريت on equally is أنا برشة كلهم حفلسة إنه وصلت 20% خاص العقد أنت عندك عمرك دين ترندي ونيجي تسمع صورنا وكون غزال سنحول عيا 20% بقول عيا لكن كمان ما دي كابيتال ستراكشر كمان يقول هاي 10% و 40% أي دين هاي هذي دين هم واحد ودين مش هاي دي overall variation كان شيء من يوم business risk يو financial risk ويمن هذي دين شيء هذي دين شيء هاي صراحة in our case هذه دين شيء خلنا يا واحد إنه بيعها صراحة أنت ما خير business وكلا إنه وصل العصب عن أدوارك تان waxaan isticmaali karnaa saynu saarno hawlartiga definition ama qaacidan degree of financial leverage waxa lagu helaa percentage change in earning per share oo loo qaybiyo percentage change in earning before interest and tax calaamad garas ma oo leertana waxa loo isticmaalaa change in ayaa loo isticmaalaa scope soo saari kartaa okay sabab وفي على وفي ولا سكرين كرتا waxa weeye waa loo fuudeeyaa wata hadii ninka labada isku fadhiyo maxaa soo baxaya earning per share percentage change in earning per share muxuu la mid noqonayaa labada isku dhuftay degree of financial leverage oo ugu timay percentage change in earning per interest and tax lagu dhuftay ayaa la mid noqonaya deekan ku dhufo meel labada saas oo isku dhacay hadda kan ku dhufato igo sharaxagan maxaa ka maraya percentage change in earning per share marka percentage change in earning per share wuxuu kula mid yahay degree of financial leverage oo dhuftay percentage change in earning before interest and tax soo qaadano hadii uu degree say uu nimaado this expression is the relative change in earning okay for example if the firm's degree of financial leverage is 1.5 hadii business can degree of financial leverage can 1.5 يعني or earning before interest and tax scale 20% is below earning per share can is below يعني 30% is below how large من يكون انتو is below يعني is below من يكون 20% خاص دعوة صراحة قيمة earning before interest and tax scale wuxuu bedelayaa 30% earning before earning per share keenni marka uu degree of financial leverage keenni 1.5 yahay haddii degree of financial leverage keenni 2 yahay ka hor wuxuu bedelayaa maxay 40% uu bedelayaa marka mar walba how large waxay ku xidhan tahay marka how large is the degree of financial leverage ku intee leeg ugu xidhan waa intee leeg ayuu ku xidhan degree of financial leverage kan 1.5 kala sidee lagu iman karaa قاعدة هنا هو استعمالي كرنا لكن قاعدة ظاهرة وهو بنتي توفر فاكر تواكل وأنا before interest and tax key ولو قاعد أنا before interest and tax key ولا كشري interest key ولا كشري interest والinterest وهذا financial leverage وكسو قليل وهذا كسو قليل صراحة وقرأ الكمبانية اللي يمكن يستخدم بالكسو هذا الكمبانية review بيسواكن expense كيسوا كان head for interest and tax كيسوا وكم وصل capital كيسوا 1 million debt 700,000 7 million يقولي total كيسوا حوالي 8 million وحلو يتطبقوا كل شهر وكل يوم كهيستان تطبقوا كل هكذا هو النمبر شهر وهيستان interest بحساب والدين بالولاية واحد بحساب 15% interest أي كم بحساب الدين بالولاية 1 million هذا هو وصل
اوكي تاكس كاي بحسابه 40% و 40% وحو كمان الانترست اللي فيها انه بوسكريا اما هو كرو قادو برايسكا ستوبيس marka management-kiiba waxay ka fikiraysaa inay restructure ku samayso capital-keedii oo imika halkan ay 30% ka yihiin ay ka dhigto maxay 50-50 ay ka dhigto ay 50-50 ka dhigto iyagoo oo filaya inay 50-50 ka dhigaan inay kordhinayso maxay inay bersheerkooda inay kordhinayso okay marka laakiin dhibaato jirta economic outlook-gii baa muxuu yahay waa shaky which means performance-giiba variability-geeda uu hayay waxaa filaya inuu hoos u dhacayaa la filaya markaa chief executive chief finance officer-ka muxuu ka fikirayaa in uu jaanisku wanaagsan in uu laga yaabo in deterioration imaado oo xaggee ku imaado uu ku imaado dee earning before interest and tax يعني دون business risk ما بيلونه economic outlook والشيء يوحى ومن مرنا كعيا مرنا نعيا يعني دي حاجة كنت هاي مسؤول مرة وعس حاجة كنت هاي مرة حواليها إنه أوفريت ودرب جروبي مركاو شوف أنا شايف سركي هو بريدكت بي إن كان بليغا إن before interest and tax كيسو حما دونتو سنة خصوصا which means إنه بدون business risk يبيع دونه أما الرفني يبيع دونه أما costs كأيه يسمسكوا هاي بالنامج أوكي وقت كانوا تاجين هاي book value per share وحوي stock price كله وكل من book value يقولي وكوي بسنة هاي 10 per share وكوي بسنة estimate the effect of the proposed structure on any per share ما حنا غير قدرة إلى الأبناء سامين تأيكو يارونسو إنه capital structure كنا 50-50 كدبنا سامين تأيكو يارونسو محي يعني برشة كنا بيارونسو مركوران وقالوا أبنو أي متفرر منه حالة دي ممكن البوشري هي حالة دلدوني تلسو بروبوس كريدي حالة دي ممكن البوشري أول من البيت 700 كيلو وحب محيتها مكان 1 مليون واحد تكتها ملي 30 تاي something like that okay in حالة الدنيا لو إنه قاعد يقول 50-50 يوم حياة ده إمك حالة البشرة ومركز 1 مليون أو قيس 8 مليون واحد وتفريط هناك صبحا كل مرة صدق refer be 8 مليون 1 2 3 1 2 3 إمكا حاضر كالوجرة وحوي وترين برسنت هي وترين برسنت بس يبقى السوق مسا إرسل برسنت كابيتال كي كلا يقولي حاضر كالوجرة وطا لو أنا في يوم مريض صلح واحد بحاول دولة لا هكذا 50 كاريان برسنت هكذا كاريان 50% which means يقولي لنا كاريان 4 مليون لكن هي كارير فورمية طويل والوسيط وكاسوا كبروبوزل كا number of shares outstanding يعني ما كيستان تايمك هو ضربة كمية لكن ما كفور 50 مليون وحنا ولا سامح أفر بقول من ولا سامح لكن هو أفر مليون أفر 10 مليون ما كي من أفر بقول كل شيء وحبدي $10 تاي ما كحبدي $10 كل فتمة 4 مليون كذا كسيمين لما كان 400% شيرز ويا وصل بسوق بروبوسكرين ساس وصل والعين الآن يعني فرنسا عن تكسكي حنا يعني بشركي حالة يمكن يوجرو هي حالة البروبوسكرين سنوانس حالة يمكن يوجرو يعني فرنسا عن تكسكي سنوان ورايا هذا يصير ساس كهذا أوكي أنا كاو حسب الدنيا كل عندي يعني بفهم فرنسا عن تكسكي كان بروسكا مسيسة هاني وأنا بيزنس ريسك دورين بين الأسيوم غرينا هذا الدين تمركب منه إنك حالة الكلود دين تاني 150,000 لكن ممكن 50-50 كان يوم حين ونسا 600,000 ونسا يعني بفور تكس عن تكس من كم كانوا إنك وصلا لكن لبروبوس كريه دي بسميهم حين غنيا سلاس غنيا تكس ملك استفوري بيرسل أنت كل عيسى مركز سلام غنيا مركز نصلا نادي كم كانوا إنك وصلا
و738,000 حالة السوق البوسكرية هذين السمين أو 50-50 كان يقول لك نقول دولار 468,000 يعني البرشير كان منك وصلا لكن هذا البيزنس بيرفورمانس ما وصل السوق البوسكرية أنا سمينه ساسون نقولها يعني خلاص أيوه نقول دولار وحنا نسوق الجنيه من المغرب هذا كلام حلو وين الكالكوليت قلنا مركح يتدري أوف فاينانشال ليفريج بحال مدري أنا بفرنسا ترى سكول وقالي أنا بفرنسا ترى سكول جرين ترى حالة الأيام كوتشرنو هو تيرين إيدي ولو قالي تيرين إيدي مسؤول 50 دي لا هاي حالة البروبوز كان هو تيرين إيدي ولو قالي تيرين إيدي ولا جرين 600,000 دي كان تيرين إيدي ولا جرين تيرين إيدي مسؤول 50 وصلني كوتشرنو هو degree of financial leverage current situation كان هو degree of financial leverage proposed situation مركان وانت أي صوب حياة مركان بداية degree of financial leverage مركان بداية هي سب proposed يمكن واحد نفسيهم قررنا بعدين إيه بفرنت هسه عن تكسكي هو وصل عاي تيري بيرسنتي هو وصل عاي محاول عاي أنا برشيرتين حالة أنا اللي كنت هي اللي بس يشتري بهاي مثل بروبوس كان زميله هاي أنا برشيرتين هو وصل عليها تيري 3.6% سيدا بروبوس كان هذا اللي سمينا نحن وصل عليها 3.1 عاي من يكون هو لكن decision كلا قاتوا معه هو حالة يمكن يجرو هذه اللي يجرو أو business risk 30% وحصل على يعني بفرنت خاصة تيجي يعني برشير كان قاري يا محي $7.7 قاري سيدا بروبوس كان هذا السوينه أو business risk ولا عنا 55 قاري مثلا conclusion يوم محي ما في عنا إلين 50-50 capital structure كان يعني قريب سيدا هرا لوديني how large أيها كل عينا محل سهلين المروان وحين سهلين مرة ورا كالكوليت جراسنا degree of financial leverage هنا الدين استعمال شهادي يعني إذا ما تسكي كقار استبدال مثال لك بدلسة يعني بالشكاذي هذا سيا هاتو سيا بروبوز كان رسمي أيها في عام سيا بروبوز كان رسمي في عام وده واحد ويكون موتا سيا أي صوت بحيان ما يكون موتا سيا بروبوز كان رسمي لكن هل كان روح على وش إن economic outlook بهاي حاجة وشيء بهاي كان small changes business risk هذا أي large changes كأنه محي ما نقدر شركة حتى عن كل واحد operating leverage financial leverage كم هو لا فرق استدل أي كوكين سؤال نقدر شركة small changes كأنه هذا محي يعني بفرق أصلا تسكين حتى عن هنا business risk يلفت سكوان financial risk هنا الدين استعماشه أي خطر كبيرة كتير ده الدين استعماشه economics وحصل له financial risk بمن جلسه business risk كوار سنة خطر بدل جريبة واحد هو operating leverage كوار هاي degree of operating leverage كمان هاي financial leverage محل يجري capital structure هو اللي يجري انتباه أو نرسي بتيه degree of financial leverage كي واحد يجري cost structure انتباه فارية بلا انتباه فيكسير نركم مو مركا فيكس الكوست كارو اوبريتنج ليفريج كارو واحد وجهنا اوبريتنج ليفريج واحد وجهنا محل فيكس الكوست اين وجهنا من الديجري اوف اوبريتنج ليفريج مثلا هنا و بروبورشن كفيكس الكوست كارو هي كوستي ستراكشر كارو هذا فهم هذه سيلز كوست ده فرق قصدي ورايا نرى هيك لكن في سبب كيس كهانة لكن بزنس ريسك جلس محاب بمبونية هذه فيكس الكوست كار بقولها أو لو بقولكم أها في يوم إذا سنسكا كلا أو كونتون كلها أريد الكوست كار هل كل حد هلسي يعني بفرنت سنتكس كونتون كلها
konton kunaad gelaysaa dee hadda makuu muuqataa yani forintaras antagas konton kunaad helaysa bal ka soo qaado 100 kun sayniskaaga noqdo maxaad filaysaa faariin koskaaga inuu 100 kun inuu half san noqdo uu noqdo 25,000 uu noqdo dee miyaanu idoo yarayn dee laakiin fixed koskii sidiisii buu ahaanayaa sidiisii buu ahaanayaa maxay ka fudoo lahayd haddii fixed coskaagu uu 50 kun ahaan lahaa dee 50 kun ahaan lahaa small changeskaa 100 kun ay noqotay kugu yimi at least maxay kugu ilaalin lahayd break even point zero yadii laakiin halkan maxay ku gelinaysaa minus 50,000 bay gelinaysaa loska inaad loska inta laga gasho maxaa sababaya fixed cost هذا الشيء نوع أنا قام قلنا إنه كان كوليدرنا بريف عن أناليسيس من فاسكون هاي وبوينت جاي يفهم بيه اسمه كم أيزني توس كانوا سكانوا حتى من contribution مارجع contribution كاتم أو unit contribution هو هاي وحقوقه كمية fixed cost ومحل كرجونية sales بسكي unit كا يفارق بسكي unit كا marka labada galto inta soo haraysa waa unit-ka inta uu ku soo contribute gareeyo fixed cost contribution ka unit contribution ka markay percentage bedelo ayaa maxaa dhahaa unit contribution marka dhahaa oo soo express lana halkan marka hore contribution ay lahayn waa price oo laga jiray variable cost waxa soo baxay inuu qaybina price waxa soo baxay inuu qaybina price marka waxa noqonayaa contribution margin buu noqonayaa contribution margin صراحة بدنا كمان فريق القصي سبحانه والسلم لا ينفع وحنو شيء كوي بيام حي طبعا هو هنا contribution margin كيسو $3 هو هنا شيء كستيل إيبيا فيكس القص كأنه كوسو contribute درجة $3 بيرسنتي هانا $3 كانوا قايبي $10 كي بايس هوها هم إكسبرين بيرسنتي هانا يوجدون 30% كوسو contribute درجة 30% كوسو contribute درجة fixed cost ka wuxuu dareengareynaya marka profit dee soo haray variable cost soo haray maxaa dareengareynaya fixed cost ki baa goosanaya ayaa goosanaya ilaa inta aad zero ka tagayso profit-ka wixii ka badan ayaad heli kartaa maxay profit ayaad heli kartaa maxay wajidnaa point-ga point-ga loo soo loo saari karaa in units iyo in service in units maxay loo qaybinaa contribution in sales kale maxay loo qaybinaa contribution margin salahan waa kana kale yani for interest aan tagas qorto marka hore muxuu kulminayaa price ki oo uu dhuftay quantity oo laga jaray variable cost ki oo uu dhuftay quantity oo laga jaray fixed cost ki ayaa marka hore maxay kulmintaa yani before interest aan tagas waxa rabnaa yani before interest aan tagas ku inay laqaato zero okay inay zero laqaato markay zero la eg tahay revenue and expenses ka yihiin ayaan dad profit jirin loosna aanu jirin marka point-gaas waa marka ay isla yihiin price oo uu dhuftay quantity-ga oo laga jaray variable cost oo uu dhuftay quantity oo laga sii jaray fixed cost marka intani ay la eg tahay maxay labadan ay la yihiin tan ay la yihiin ayaa in for instance ka zero okay ma ku muuqata quantity ahaan maxay noqonaysaa marka quantity ahaan noqonaysaa halkan maxaa ka wada baxaya column factor ka dhexeeya waa maxay waa q soo maaha labadooda q ka saar waxaa kuu soo haraya b minus v oo laga jaray f markaasuu zero noqonaya si kale aynu eegno fixed cost-ka oo loo qaybiyey maxay contribution unit contribution-ka loo qaybiyey price-ka oo laga jaray variable cost mena contribution-kana kusin jirin contribution-ka mena kusin jirin maxaa inoo soo baxaya quantity baa inoo soo baxaya oo units haddana lacag ahaan kuma ka waran waa saleska intee in laga salisa markaynu samayno ayay sidaanayaan haddaynu rabno halkan marka hore contribution-ka uga qaybinay ayuu maynu qaybinaa maxay contribution marka oo point o 3 oo kale aynu kala u qaybinaa point o 3 oo kale u qaybinaa point o 3 oo qaybinaa marka maxay inoo soo baxaya in sales kam inaan soo xataa midaan soo saari karin وقعت من بنتنا سوي